Boże, wejrzyj ku wspomożeniu memu. Panie, pośpiesz ku ratunkowi memu. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Alleluja. Maryjo, Córo Królewska i Króla Oblubienico, przez mądrość Bożą wybrana, nim czas i wszechświat istniały. Dzieweczko wolna od grzechu, przybytku Pana wspaniały i uświęcona przez Ducha, co z nieba stąpił na Ciebie. Promienny znaku miłości, zwierciadło dobra wszelkiego, jutrzenko prawdy i światła, Bożego Słowa mieszkanie. W pałacu Króla Wieczności bezmiernym szczęściem się cieszysz, bo pełnia łaski jest w Tobie, rozkwitła różdżko Jeńcego. Przeczysta perło ludzkości, nad ziemią gwiazdo świecąca, dopomóż nam się nawrócić i stać się Ducha Świątynią. Składamy cześć i podziękę na wieki Trójcy Najświętszej, gdyż Bóg uczynił Cię, Pani, bezcennych darów skarbnicą. Amen. Budzą się moje oczy jeszcze przed świtem, aby rozważać Twoje słowo, Panie. Z całego serca wołam, wysłuchaj mnie, Panie. Zachować chcę Twoje ustawy. Wołam do Ciebie, a Ty mnie wybaw. Będę strzegł Twoich napomnień. Przychodzę o świcie i wołam. Pokładam ufność w Twoich słowach. Budzą się moje oczy jeszcze przed świtem, aby rozważać Twoje słowo. W dobroci swej, Panie, słuchaj głosu mego i daj mi życie zgodne z Twoim przykazaniem. Zbliżają się niegodziwi moi prześladowcy. Dalecy są oni od Twojego prawa. Jesteś blisko, Panie, i wszystkie Twe przykazania są prawdą. Od dawna wiem z Twoich napomnień, że ustaliłeś je na wieki. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Budzą się moje oczy jeszcze przed świtem, aby rozważać Twoje słowo, Panie. Pan jest moją mocą i źródłem męstwa. Jemu zawdzięczam moje ocalenie. Zaśpiewam na cześć Pana, który okrył się sławą, gdy konia i jeźdźca pogrążył w morskiej toni. Pan jest moją mocą i źródłem męstwa. Jemu zawdzięczam moje ocalenie. On Bogiem moim. Uwielbiać Go będę. On Bogiem mego Ojca. Będę Go wywyższać. Pan, wojownik potężny, ten, który jest, brzmi Jego imię. Rzucił w morze rydwany Faraona i wojsko jego. Wybrani wodzowie legli w Morzu Czerwonym. Od Twojego tchnienia spiętrzyły się wody, jak wał stanęły ogromne fale. W pośrodku morza zakrzepły otchłanie. Mówił nieprzyjaciel, będę ścigał, dopadnę, rozdzielę łupy i nasycę mą duszę. Dobędę miecza, moja ręka ich zniszczy. Lecz Tyś posłał swój wicher i przykryło ich morze. Zatonęli jak ołów wśród gwałtownych wirów. Któż z pomiędzy bogów równy Tobie, Panie? Kto blaskiem świętości podobny do Ciebie? Straszliwy w czynach, sprawiający cuda. Wyciągnąłeś prawicę i wchłonęła ich ziemia. Ty zaś wiodłeś swą łaską lud oswobodzony i doprowadziłeś go Twoją mocą do swego mieszkania świętego. Wprowadziłeś ich i osadziłeś na górze Twojego dziedzictwa, w miejscu, któreś uczynił swoim mieszkaniem, w świątyni zbudowanej Twoimi rękami. Pan jest Królem na zawsze i na wieki. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Pan jest moją mocą i źródłem męstwa.
Jemu zawdzięczam moje ocalenie. Chwalcie Pana wszystkie narody. Chwalcie Pana wszystkie narody. Wysławiajcie Go wszystkie ludy, bo potężna nad nami Jego łaska, a wierność Pana trwa na wieki. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Chwalcie Pana wszystkie narody. Ogromnie wesele się w Panu. Dusza moja raduje się w moim Bogu, gdyż odział mnie w szaty zbawienia i okrył płaszczem sprawiedliwości, jak oblubienicę zdobną w swe klejnoty. Bóg wybrał Maryję i bardzo umiłował. Bóg wybrał Maryję i bardzo umiłował. Dał jej zamieszkać w swoim przybytku i bardzo umiłował. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu. Bóg wybrał Maryję i bardzo umiłował. Błogosławiona jesteś, Maryjo, któraś uwierzyła, że spełnią się słowa powiedziane Ci od Pana. Błogosławiony Pan, Bóg Izraela, bo lud swój nawiedził i wyzwolił i wzbudził dla nas moc zbawczą w domu swego sługi Dawida, jak zapowiedział od dawna przez usta swych świętych proroków, że nas wybawi od naszych nieprzyjaciół i z ręki wszystkich, którzy nas nienawidzą, że naszym ojcom okaże miłosierdzie i wspomni na swe święte przymierze, na przysięgę, którą złożył ojcu naszemu, Abrahamowi. Da nam, że z mocy nieprzyjaciół wyrwani, służyć mu będziemy bez trwogi, w pobożności i sprawiedliwości przed nim, po wszystkie dni nasze. A ty, dziecię, zwać się będziesz prorokiem Najwyższego, gdyż pójdziesz przed Panem przygotować Mu drogi. Jego ludowi dasz poznać zbawienie przez odpuszczenie grzechów. Dzięki serdecznej litości naszego Boga, z jaką nas nawiedzi z wysoka wschodzące słońce, by oświecić tych, co w mroku i cieniu śmierci mieszkają, aby nasze kroki skierować na drogę pokoju. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Błogosławiona jesteś, Maryjo, któraś uwierzyła, że spełnią się słowa powiedziane Ci od Pana. Oddając cześć naszemu Zbawicielowi, który narodził się z Maryi Dziewicy, zanośmy do Niego pokorne błagania. Niech Twoja Matka wstawia się za nami. Jezu, Słońce Sprawiedliwości, Twoje przyjście poprzedziła niepokalana Dziewica, jak pełna blasku jutrzenka. Spraw, abyśmy zawsze żyli w promieniach Twojej światłości. Niech Twoja Matka wstawia się za nami. Jezu, Słowo Odwieczne, Ty wybrałeś sobie niepokalaną Maryję jako mieszkanie. Wybaw nas od zepsucia grzechu. Niech Twoja Matka wstawia się za nami. Nasz Zbawicielu, Twoja Matka stała obok krzyża. Przez uczestnictwo w Twoich cierpieniach doprowadź nas do wiecznej radości. Niech Twoja Matka wstawia się za nami. Najłaskawszy Jezu, Ty wisząc na krzyżu dałeś Janowi Maryję za Matkę. Daj, abyśmy godnym życiem zasługiwali na miano jej dzieci. Niech Twoja Matka wstawia się za nami.
Panie nieba i ziemi, Ty zechciałeś, aby Maryja jako królowa stała po Twojej prawicy. Daj, abyśmy zasłużyli na udział w jej chwale. Niech Twoja Matka wstawia się za nami. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje. Przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Wszechmogący Boże, obchodzimy wspomnienie Najświętszej Maryi Panny, którą obdarzyłeś pełnią łaski. Spraw za jej wstawiennictwem, abyśmy także mogli uczestniczyć w tej pełni. Przez naszego Pana, Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego. Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Niech nas Bóg błogosławi, broni od wszelkiego zła i doprowadzi do życia wiecznego. Amen.